Kardom don mali. Pini nanglitum aphan neli ason kaprek a-video si nangkevanpi kali. Non malom la social media ajotai along party hijan angbong, pupu a-party, pupu a-party pu chaharvo sai mate kachechok kachethek, kethekdun long-ong si labangso alam ilitum asap si kethan nangchok sina. E nangke Congress, nangke BJP, e nangke halaso asong, nangke lapu ason jo. Lasonsi ilitum Karbi Anglong angkang ta nanglerok asonsi theklong. Along kaprek nanglitum thekdam long ma? Langdam tha. Thekdam longle, ilitum la Karbi Anglong arlo si di laso alam abangke ongthu muchot aningkanvang ta do kachechok kachethek. E ladak ke meeting nangbi longle tangho. E ladak ke labangso photo nangtar longle tangho. Jo. Nangke halaso meeting dunjuile tangho. Nangke haladak nangni dunlunle, o nangphan ke lason nangpiponpe tangho. Jo. Non dia de. Non labangso a-election chotche don marle aningkanvang ta do lapuson. Kedamtang apor ahut nelitum bihek hek lang. Congress lapen ASDC ahut thik halangtum ASDC atum si hai ne pu halaso ahut tum bipikpik lang. Halaso ahut senam ta kachechok kachethek jo lapuson do. Chevak i-e, chedam i-e, chemeng pepong pepak, hem isivet arleng chingki-e, hem ihumvet along par, e nangke Congress nangke ADC jo lapuson do aphrang ahut puson itum bihek hek ako thekdunlo. Halabangso aningkan pen non an aningkan anta virun-e la. Ilitum rong aso atum chondun pro chot kopilo le longji ke. Are party ke pini doji penap ave election ke. Pini haidetpo, penap ave nangrem khok ta thek jo. Lahai ke politics alam ke nanglitum ta chinidamlo. Politics alam pen ilitum charvo-i nangne, chechok-i nangne, chetheng-i nangne. Pudamlo pulote lake halaso komat a-party lo ma alanglitum kekroidam, halabangso a-party ansi anong kejo si dokok lake madu a-party non. Anong kachejolo lake, methang a-party ansi anong kachejolo. Dadagiri pu anong kachejolo lake. Madu a-party non, neli lapu party, lapu party pu neli pudam de kali chelanglo de. Kachechok ardung ardung, kachetheng ardung ardung. Itum kopilo longdunji ke? Itum nahok ledunde, thang chinidunde lapu rong arlo chechok-i vare chetheng vare kopilo le longpo ke? La-an si asang nanglitum kethek pulote, nanglitum methang ma thurun pura, ha, akethek keding nai along India Prime Minister Narendra Modi angno damra Hemprek alam ningjedun dak hada. He hai ma nangtum hai he ke di. Ladak rong isi si chechok vare chetheng vare kopilo le do. Photo epak ajoine nangtum kachetheng kopilo le dopo. Karbi non ke di jo, laso election a-politics pen hedi Karbi jansi hutur si chemandetlo. Ron thaman kachechok kachethuji pu anang deng sang kele roklo. Lasi neli isi akethe keding nangkachiningri ingtung. Lapuson social media ajotai along kevanver kaike ta kachechok kachetheng party amen pen chelanglo de. Nanglitum pusitame pangthekduntu lapen ingsaiduntu. Komat asomar atum si keklem ma, komat abangphu abangphi atum si keklem ma lapuson. Nanglitum madu party akethe keding atum sitame ingsaiduntu lapen than pareduntu. Chelanglo de, chelang masi. Masi kachechok ardung ardung kachingdoi hedi matho. Chelang si chelangno dak an. Lapuson ke heno. Nanglitum action en-e te ke labangso atomon langno ke dobompo. Athe rong aso atum ke anuttin aning amatha si belek. Nanglitum pusitame chinilo. Politics hedi monit aphan aphu tarlok along la phak un lam kethan, monit aphan lam kethan, kethan, kethan pen. Ko-an lason angdeng atum damdetpo. Komantu lo kangtonpo lapuson angdeng. Aningkanvang a-election ta lason damjulang. Ladak ke meeting nangbi longle dei. Jo. Nang meeting dunde dei, halaso meeting. Dunde arni ma, nangve hem nangpale longle. Jo lapuson dokok ati. Ari, nahok apirthe, nahok atovar along ta photo ketar longlo, meeting kedun longlo, ining kehang aling lo lake. Hala photo ketar aling le monit atum kejok raji kali ke. Hala meeting kedun aling le monit atum kejok raji kali ke. Bang meeting kedun kopi aphan lone. Hem kedo selet ong tong bang monit kelang aling kedun lone. Mate ahokpet tong kedun lone nang de chinine, neli ta chinine. Lapen hala photo ketar atum ta lo. Amit, kopi dong ne bang aning amatha. Photo tarvaret, tarvaret, tarvaret. Mat la-an photo ketar adang an ke latum si jok thip pu kali ke. Jo. Madu aparty atum ta tarlonglo, jat ta klemlonglo. Si, ilitum la party amen pen hedi rong aso atum nahok le dunde dun chon-i dun soi nangne ale masi ave. Nanglitum na thangta chove dun dak ason ave. La meeting kedun ahut gari chethap dun longpop ajoine ke nangtum chechok-i nangne chetheng-i nangne. Nangli kai aphan nanglitum aphan anang pahum he dolo ma? Sang abosta bosta nangnung tan dolo ma nanglitum aphan? Ave ke di. Meeting kedun ahut komat a-candidate ahem ma nanglitum kedam? Hadak aneng on chedam longji. Hadak meeting labangso election duje tik nangli hadak do pute aneng on chedam longji. Nangli pok ane rengsi hadak. Sitame nanglitum hem jongsi kachevanglo pute kai ateng si nanglitum hajira chedun nangji, kam jo klem nangji. Jo. Lasi ilitum rong isi, hem isi angbong pen labangso aphoto ketar ajoine, a-meeting kedun ajoine pen chechok-i nangne, chetheng-i nangne. Rong akangbura atum pusitame madu party aphan tame boha kechak longlo meeting ahut ke. Rong akangbura atum ke pu abe adun longle, pu abe adun longle. Alanglitum ke madu party aphan pusitame boha kechak longlo. Lake mo kejok ahut ke lake ining si do mati di. Neli ne matha kedun tame meeting ta. Ta photo ta tarthip tame. Sitame mo kejok ahut madu sita aning ke nanglitum hek damnon e ke di halaso aning ke. Halabangso abangphu jokje vekji pu nangli jiman le bai thomkep nangli thengbok pusitame nangjok pipe don marli atum. Aning pharayam thekthe. Bang kopi along kejok-i lo ne. Nanglitum la-an arong chipi isang ne therak meme ho. Social media jotai along hedi kachechok kachetheng mathe. La, hala video ka-upload atum ta arnivang ta do. Lasi mo pen heta ne pulo. Ilitum rong aso atum ke rong akam ta do. Chojun pen karkli biya peso pangri. O lason ta do. Halaso ahut chingki kelo ma? Chethan thelo ma? Non la politics alam pen he la party alam pen kachechok-i varet atum aphan si neli kipu ta. Halaso nangtum chemem kepong pang ma? Mo nangli sodet un-edet pu ta komatlo, lake rong aso si bang nangkelang un-e bo. Nangli hem asor si bang nangkelang. La hem isi chechok-i varet, la rong isi chechok kopisi ale do. Lasi kaita puverlo, chinidak alamlo, ilitum Karbi atum ke ajat ason ta thekthe pu ningje yam dak lo helo. Klemjoi damjoi, klemvet damvet, hek amatsi thekthe. Arong chipi-i sak jo lapuson itum Karbi atum ke. Hur pachodut hedi. Angton amonit aphan hur pachodut asonsi theklo. Chetherak meme. Madu party aphan ne nanglitum kekroi pusitame kroidunjoino, klemdunvetno, damdunvetno. Lapu pulote nanglitum chechok-i varet, chetheng-i varet, la party aphansi anong kejolo lake. Madu party aphan anong kejolo. Kemesen aparty aphan ta anong dokokpo. Kahenodak party aphan ke ako anong do, kahenodak party aphan ke abang ke anong ave thudetpo, kemesen aparty aphan ta anong dothupo. Madu party aphan. Lasi lapuson abang ke klemdedet nangji ilitum. Emethang alongri chepaklarji ke lake mo aphi alamlo, non ateng theklongdaklo. Chepaklar amatsi thekthelo lapuson chechok-i bom chetheng-i bom pulote. Kachechok kachetheng pen le kam asuli mate akam kejun pute chechok ra chetheng ra ji monit atum. Nanglitum bang adet lang amtha. Do ma lason, ave bang. Madu aparty no bang ke haning hangling si klemjam. Chetheklok ta bang chechok-i pupe, chetheng-i pupe. Social media alongsi bang kachejong chot, kachington chot, kachiningje chot. Sitame bang ke abang kereng chetonglok ke alanglitum bang ke man peng pensi kachingki kachingvai kachethan. Jo lapuson. Athe chiri nangvek nangji lake. Non ko BJP haidet pusitame mo ephrang ke BJP ke doverve, kopi party ne bang kevangji. Kedamtang ta theklonglo bo. ADC ne pu. Ningkan 15 ningkan 10 ne pulo so. Haso ta tame kopi koson bang nangremdetlo bo. Theklonglo bo nanglitum ta. Aro Congress ta ne pulo haso ta. Itir do jer dam isi ase se se. Tovar chingkai chechen titi oso ta ho che-ang-e chedam-e. Jo. Non ta hailo ma ante. Alom sa abang nangremdet. Angden pu dun te kere. Lapuson jo. Lasi party ke pini do penap ave. Ilitum rong aso atum chechok-i vera chetheng-i vera thangta alim asi ave. Neli kamatha di komantusi labangso election kejutji ma pu. Labangso election jutje tik ke lasonsi nangklang bompo. Chechok-i bom chetheng-i bompo. Athe ilitum hedi kamatha kaparsik atum kompiklang. Neli pudam dak di lake kompiklang kamatha kaparsik atum. Kethek kethek atum hedi keklemkle la thangbak bela ronghor junchot atum he. Pongjong tong atumsi lapuson akam keklem. Ako hala madu party non akethek keding atum same di apni ong ong ako pen alanglitum aphan than pare nangji. Nahok le nanglitum mai meeting dam ajar akam le klem pusitame kachebohong kacharvo abang arjulongledet nangji, lason thandun nangji. Non ke koson a party koson a election ne pining abang li chet ho kethekdun long anta therak meme. Social media along si kangpulo pote nang laso party dei, ne laso party dei pujo. Kachechok kachevuk jo lapuson si ketheklong. Ko-an tong along kedo arelo ne. Along kaprek adim neli theklongle, itum la Karbi Anglong alongsi son kethekdam long are. Assam akangpi along ta bang lapuson ke ave. Itum daksi kedo jo. Itum alongri alongsi. Methang alongri along enong chepajuneji, enong chepajuno ta methang arideng si dolo, don marli atum. Lasi lapuson angdeng ma klemdedet nangji. To, lasi mo ne kaprek la ko chethan nangthu nang, kadokave hang same, dum methak me, kardom.